Pen hampha mahmah ing. Ka paina khempeuh ka sungte kiang ka paina peuhpeuh ah chairman hong zang uh. Kei hampha penpen chairman sem den makpa khat a nei hi uh teh. Lungdam mahmah ing. Hong zang uh. A gang tung hong pai le, gang hong lut vet diau. Na kipat ding hi. Gang tung tua na na tusak lu ko. Ba, wai tong na. Ni, ni ya. No, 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 ni ta ya, ni to le. Tun nang lem phot dih un la. I hun pen limcisak mahmah ding, tomsak mahmah ding. Limcisak mahmah ding ci hi. No lo peng mah, tua hun kipan thei lo le, no, meng meng masiam. Nang zong a lai ang tu lo pa ding, ding thei. Thu bang ding, thu bang ding, tu ding, thu bang ding. Nu suan, nang a no la. Ding thei. Khat vei khut bengna pia sin gual a ko pa. In, zan ni, Nu Suan in ah, phone set in ah, lawmnu kiangah uh pai suk in ci in ah. Kisuang mahmah ung, tanu sem ding kim lai, tanu sem man lo a kong pai uh pen maw. Ina i zon chairman sem pha vette angtang mahmah hi. In bang teng ta leh Pasian dia Pasian thu um mi vive i manin ah i hun kipat nadingin ah, a gang tung om a thei te mate, a gang tung kipatna thungen nang ei, kong pal ta mah kici lo ding ni. Kipatna thu ngen o le kang. Dinsa. Na le le, i vekin ding ni le to le. Hi lam nga bo, hi lam. Ut te hi lam nga lo. Cian a zak na ci bang te le. No zong lungsim sungah na ngen la, kena keng keng ngen ne aw. Zani tuni a kikhel lo ka nuntak nuam le kong biak tu ka Pasian, Topa ka lungdam ung. Ka hun siat kizahta kawmkal ah, ko na tate nong tung nong kem a, cidamna nong pia a, khampan hi ta leh, tang sungah hi ta leh kikaikhawm in tuni in ah, Nu Suan in ah, Topa, tanute sagawh dah nei in ah, Topa, in ko na tate hi ci dang kaihkhop manin lungdam kong ko hi. Amen. Hawmsia, hih bangin a vaihawm siam, Nu Suan zong Topa Pasian cidam thahatna hong pia inla, mailam ah a suan a khak pen zong Topa nu en, a tup a sawmnate zong a panpih zo dingin Topa, tate omna mun Topa cidam thahatna hong piaksak la, sepna bawlnate zong Topa lawhcinna nong piaksak ding zong na hehpihna kong ngen hi. Topa Pasian tuni a kikaikhopna uh ah Topa nangma hang hi a, nangma nong itna le nangma nong hehpihna hang ahih mah bangin Topa hun tomno sung nangma min tawh Topa biakpiaknate zong Topa lungdam kohnate zong nei ding ka hih man hih hun sungah Kha Siangtho Pasian nong kithuahpih ding utin ka nuntakna na kun ka vai khempeuh ka Honpa Jesu min suangin na khut muanna sung kong kiam kong biak Topa Pasian. Amen. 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 Ina i tut te a sunga ko kawm ci khat om in a puak hawm a min i kihai inn sung kidim dek e maw. Na maitang uh kong muh cianga thugen bang pul sansan mawk in kong tawp thei kei leh maw, na khut tung lam ding ci khat hi leh. In bangte hi ta leh, ampan ang paite zong cidam ludam ang tung. Nu Suan in zong ama lunggulhna bangin ah nang sem in kong tong set ziauziau hi ta leh. Mate, kong tong set ziauziau hi ta leh. Lo nge je lo ara kio nge je. Kei vaihawmna hat zokna hi lo in ah, Pasian in meigong tagahte hong huh in hong kem in hong tonpih in, hih dan a kei bang leltak, hih dan a vaikhawm ka neih ciangah u le nau sanggam kua le tu sak a pangah Hi dan a na melte uh, na maitangte uh, na lamte hong tawi-a ngal le khate gimta le cin hong suan a na huhte uh, a cik khat kum vai khat ka neih ciangin ah, dan a na hong dan tak a kong muh zelte nuam mahmah in a tung uah na vekin lungdam hong ko ing. Ei tel bangmah ahi dan khawng mi nih ngeat ciang cih kilunglut hangin ah, bangmah a hun a pha cin zong hih zo lo in, nidang a a pa dam lai pek a zong ka ngen ngen mah uh, ka ut mahmah uh hi in ah, amah hih dan a hong ciat ciang a bangmah ei nuam hih zo lo, zo lo in, tate khawng zong nih le thum ngamdang hong hih hangin ah, lawhcin khin khom lo in ah, hih dan a a u nunglam ka sawm hi mai ven a, a ute Pasian in, Pasian tungah kuamah pen nong nget thei ciang a ute le a unangte in naunu pa khat tawh hong neih ciang a hih dan a ute hong sawm hi na, tua a tungsak tua kan Pasian in lungdam mahmah in. Ko bel bangmah a hih zawhna bel mahmah lo, nite ngamte ute khawng i ngaih mahmah hang a, bangmah i panpih zawhna lam lo, i huh zawhna lam lo, ngen thei haksakpi mah hi dan a om hi lel in ah, amau khut amau khe mah, amau hong sepsak mah a kingak tengtan hi in ah, bangmah mai na sak a khang ah, inn sung bang tua bang ah, hi dan a ka teng bula teng a, utate a ka zatna uh sawt mahmah in ah, tu a hi dan a vaihawm ka hawm kingking ka pen cin tu tuang mahmah in. Mailam hun ah a dah lo in ah, kum tampi hong dam cih in ah, hong sepsep sak tawh in hun bang tua bang in ah, ka sepsakte ka bawlna nuam lo dah lo a kisakna munmun ah hong makaihkaih lai ding in ah hong gen in ah, tu lai ka tin bel tate ngamdang ah, ya, u le tau cin a om vekin tua lo cin ngamdang ah om suak in ah, note tate a kuamah pek in ah, nidang kong ka ut ciang a, amau zong nu mah hong ci sa pa, a pa om lo hang a, hong puk in ci in ah, nu aw, na ut le na hih in na sem in, zong hi hun mah hi, tate na, amau zong puk in ci ciang a, kei uak vaihawm thei hi lo a, i nget lam, i zat in i pai khawng ei kha lawk lo hi lo a, Pasian in hong pia in ah, i tate mote na hong puk in ci ciang a, hi dan a, bangmah cih khan ka thei lo cia, a tuni a tung panpan in ah, tate mote tungah ka lungdam mahmah hi. Kei vaihawmnate, ka mote hoih kei in, ka tate hoih kei le zong, kei ka ut mahmah hang a bangmah tangtunna om lo ding a, kei ka lungduang khong a ei lo ding ka hih man in ah, ka mo ka tate tungah zong lungdam mahmah in. Hi dan in ah, a pan ni sia tang in tuni ciang dong, ka ut teng, ka sep ut teng, bangmah hi nai ka kei leh, Pasian in hong vaihawmsak in, mi hong tangahte, tuni ciang dong, mote tate tawh, Pasian tawh, Pasian ah, kei ut teng, kei deih teng, mi a cia, mi a cia ngol ko in lo, lo ka kei leh, mi kan ciang a, Pasian in hong vaihawmsak, hong tangtunsak, Pasian tungah zong lungdam ko ing. Te a kuamah peuh, bangmah tham kei ve, ci in ah, na ka sep un la, ka hih zawh tantan hi in ah. Tua zah ciang bek hi kong vak in ah, nidang ciangin ah, sepna ding bawl dingte ka cial het lo in ah, kum tampi ka pa nu ciat hangin ah, nong sepsak, nong bawlsak, nong het tawntung ding uh a hong ngen lailai hi. Ka suang nung pang in ka nu ka nangte, ka ute, sang lo tam ka tung le. Ken zong ka ngen theih loh pen ka u in ah, ka zong ngen bang in ah, kei kong ngen ding in ah, tua pen ka ni, ka ni le ka nang ka u te, Na nik khawng na kiasak nem nu lo maw? Na ding suak, na ding suak, man zai ding man ciang. Na ding lai. Phal na mawk tut nai kio. Na ding lo le, ka tun lo lo. Topa hoih hi. Amen. Pasian hoih thaman in a eite kituak in maw. A zahtak paisiate, nite ngangte, nute pate mai-ah tukum sung bekbek in ah sangawh thum vei bang tuak in, inntek nu vaihawmna tawh tuni tawh li vei. Hih bangin ah hun nuam hong pia i biak Pasian minthang ta hen. I nuntakna pen ei hawi lo in ah i biak Pasian hong pia bek hi. Nungkum in ah Covid in ah ni 25 sung pen gupna tungah ka duh zong ka bang thei lo in ah ka om hangin ah, hih bangin ah thugen thei lai ding mi hong tangate Pasian in ka nuntakna hong hoihsak man ka lungdam hi. Amen. Tua hi in ah i omna tangthu cih ciangin ding in ah, ya, naute nu, la tum nu khong tonton san hi ni ci pen ei Kawlgam ah pen a nai ciang tang a mai man hi mai ni sau ci. Ko a lu le a sa pai tawh ka buai man na kum man lo a ding tak ciangin la ngen pen ka puat kum. Agenda pen sawm le pen ni ta nai ni i cihna pan. Hi dan in ah, hong it hong ngai tulu ti tawh pan a sathau bei aw, thatang bei aw, i si khet lo a khawm mi ngawng tangate, tua khuamung ka sangampa tua khuamung a sia pan pen hong nusia lo. A kuamah tek in ah ka heh ni, ka dah ni, ka nop ni uh a hong tu teng pen kilawi lo in hong tu ciang nuam mahmah. A tawntungin pen kei kihel thei lo. A yang ka kihel thei lo nai lo. Inntek nung theihsa. Kei pen bangmah ka theihsa lo hangin ah, beisa kum in hausa kum kam le kum sangin ka sem hong na tui za a sem in cina ding a sem. Zan ni a ka sut ding ka taisan lo ding a phone kisel lai in ah, tua dan tua dan hi le no pai lo, kei lah pai man lo, hun kei ci pen lo. A koi a koi a kei ka nau kei ka ta ten tua bang mo. Tu hun lai in pen leitungah vui le tang tawh mite buaina tampi om a, Pasian thupha tawh i tate, i tute, i nite, i ngangte zong, khanglui papite na la phuak a, ya ka ni le ka mang a. Mipal tung sun ni bang a, tumkuan, tumkuan lengleng, tumkuan lengleng a ci na. A pai hiahiai i ciang a, i lungsim a om hi. Beisa kum bangzah kum hiam, 70, 85 maw, bangzah kum, 86 maw, 85 khat in pen ka ngangte nupa in ah hong lausak a sawm tak ciangin ah ka nu le ka pate ka dot ding zong tam khol lo hiam aw, khial ka hiam aw. Lawi tal sang nih nei khat, pala thawng dalte ka hawmsak kha ka hi. Ka lungsim in pen a khonu pan ko nupa hong kikum in ah, kha nunu dam lai. Khat ngawh le nih ciang a pen sa ki om thei lo mi ni lo. Khial tak hang i pa dong he ven nong nusia teng khong a, numei teng tawh zing ngai om. Pa teng ro cin le la ama khua zi kawl a nei sek in, kei in nei sek in, kim khol lo. Tua i ciang a pen, ka ni le ka ngang pen ka sa ngawh cin na hi. Ina, lawi tal sang nih nei khat, pada thawng na thawng sak in. Tua khit ciangin ah, Thinkhan Ungte, Jah Kut Ungte, a vekpi in inn zuak in hong kikhin sawm uh ciangin ah, ka pa Thang Khan Suan Sial sang khat han teng khat a sak pen 80,000 in ka pa Thang Khan Suan in ei innkuan sung sial sawm sial. Mawkhat sangawk maw hi. Tua bangin ah, ka nu sangawk, mawkhat sangawk ci la hi in ah. A ban a ban in tu ciangin ka nu thumna ciang pen ka pa in kan thang ciang hi. Tua khit ciangin teeknu, ka sangampa Tual Khua Mung in ah, a lau ding ciangin ah, ya, lawmman nun hong ngen hi. Khua Mung in ah, sakol bel hong pia maw. Sum zong pia, tanu tapa zong pia, ngangdaute zong pia ci man. A yang a pen ngawh pen khang lui ni nai ciang cin a. Innpi ngawh lo a sum kingawh thei lo. Innpi ngawh lo a tanu tapa sa kingawh thei lo. Lungsim in pen ka ngaihsutna pen kei sang ka zin thei zaw a ci a tam. Lungsim khat in a ka tong in a sakol khat hong pia pah mah. Sakol hong lei le nga suak uh maw. Lawi hong suak uh, sia hong suak uh, ka lungdam mahmah hi. Tuna a ban pen ni le ngang hi mah. Inn tuan mah ci ka ni le ngang. Tua i ciang a pen vai khat peuhpeuh a neih sia len kei hong ko in a, kei in a pen lawmman pa hong nusiat man pen ama ngaihsut le kei ngaihsut kituak pha lo maw ka unau uh a pen. Aman sum le pai bek en maw. Tate sangkah lo thupi sa lo lai. Sangkah sang ni ci leng zong sum beisak. Sum zon citak zong, zong sian kual tawng a sum zong ai tang kipawl uh. A teng za hong sum tau. Tua tak pan a khial khau ngei uh. Hong ci pan ei maw. Kei le kei hihna, kei le kei hatna, kei le kei pilna ka kisak khak le khial kha ngei uh. Hong ci ngei uh. Tua khit ciangin ah sung le phu sa ngawh ding i cih pen zah, mite mang pen mang pen. Aman pen innpi sa ngawh lo a sung kingawh thei lo. Sung ngawh lo a tanu tapa sa kingawh thei lo. Upadi thei ahih cianga sangampa pen hong paito. Dandang in a lo hong nga ci ta, Mandalay ah Thangsuan Khan tawh ka tak ni pai hong. Taten nong Malaysia khawng pan nong tomtom nau hong tungto. Hih lai-ah a si ding uh lian a kikhoi. Tua pen Cingkhan Ung note dam lai hi in ah, ko zong kha khat bang tang hi. Lawmman nun zingsang sia la, niangtui la, ni ta kuai la maw la, pawi si mong sa nang. Bang a tua la nia, ken ci maw ken tai ken. Ko a dam maw khoi kim lai tang ko te na ka pia ding te te. Nang lungit maw na pau mai. Ci ke ma ka naute te. Ei zong mahmah i ciang ai tate Malaysia khawng mang a pen mi si lai hi. USA khawng mang mi si lai hi. Hong pia kei peuh le in bang ngah ding. Ei pa tua zah na zong, nu tua zah na zong a cih ciang hih bang in ah. I vaikuang panin. Ni aw ci-in ah. Nu aw pa aw ci-in ah. Innpi sial hong ngawh in thupha dawhna ci-in ah. Thalamte unau vai hong om in ah. Tua khit ciangin ah Topa thupha tawh nungin zong ngen ing e. Thungetna tawh diktaka hunpi bawl mah bangin pen Thalang le Tangkhup in tapa khat tawh hong nei pah. Tua pen kei thungetna Pasian piak hi napi in ah kei thungetna a ngah tawh kibang liang ai ve lamdang ka sak lai. A nu in tua dan tua dan tate lungmual ei. Lawma nu nong ci. Thupha hong pia o, thupha dawhna ci ni ci sia maw. Tua tak ciangin ah kei zong thu ngen in Pasian tungah hong piaksak in cin Pasian tung lungdam ko. Tua tak ciang amah ko Topa thupha tawh i tate nung khuang mu ta ci ni. Amaute na a thang a tang hat man tawh sum thalawh, inn nei lo ding, inn lei ding, mawtaw lei ding ci a ngaihsut a na hi lo. A piang a masa penpen a piang leitung a bawl Pasian ahi khit cianga leitunga i nuntakpih i nu le pa i Pasian a cih pen phawk semsem ahih manin ah sau ngawh in, ka pute sau ngawh in, ya Pu Tawng Thah Tawngte Sia Lawng Ngun kum khat sungin ah dinga, a pi ciang la kuam mah banga lawmman nun sia kop ngawh e maw kum khat sungin ah, amah i a tawntung in pen bangmah ka thei lo a, u tua ci leng, u tua ci leng ci lo dong tawntung ahih manin ah, tuni ciang nong pen ka nuntakna pen Topa hong kepih a, kei zong bangmah cing ta leng cing ta kei leng cin ah, neih man lam man hi lo in ah i tate i nute i ute nunmuanna tawh tungtawn ah hong pai tantan mah bangin kikup sitset khit ciangun ah, hih vai tawh hong paisuk pan ka hi a, tua mah bangin ka ni le ka nute pen, ya, u tun pen pawl tun zaw pan a, a kiman hi in ah, ni le ngangte pen khuabem tuikhiang pek pan tang inntuan tangthu hi. Pa Mung pen in ah ci lawmlawm hi kei le bel, kei zong sakawlte hong piak sangin ah sia zong nei lo zong nei ngawh ka ni le ka ngangte, a lalman ngawh le lungkim mahmah ding tawmawhna khat om hi. Tua ka cih ciangah pen tuikhiang ah Pastor Ngawh in beh kawi hong bawl e. Tua lai khat ve. Tua ciang a nihna khat ve hong paito leuleu ka ni le ka ngang to. Ka ni pen bel ka hang a ci maw. Ka ni cing ding. Tua lo thang in sang aw bek ka nungsangte kua teng kua teng ha mamawte mawtaw zong neite sial zong lawi zong khawite bukno kha zong awm kete. Ci ci a ci a bia le ka ni. Man ken ci le le. Ka zawn mahmah ka ni le ka ngang lawi khat pala ta ka awm sak le. Man phat tak e. Te ci khi khe ka ngang in bel a la tawh ngen ziam ziam se na man. Ka ni in bel kampau tawh hong ci nga nga maw ka ci maw. Tua lo nangte bang tua kha mungte bukno khat zong nong aw lo. Ni a ngang hong ci ta tua khuate ci lian ngam maw ka ni te. Tua mah bang Topa thupha tawh. Tuate dong, a beisa i ngen maw, a sia a ngen i maw. Ka ni hong itna hi. Hong it man a hong to ngam hi. Ka naute dong pen khial ka sakna om lele. Lawmman pan pen tua lai khawng dong ngo di ci le maw, sia le maw le maw. A yang man a innpi dong aw lo mahmah maw. Tuna amah nong nusiat khit tak cianga khitui nakpi tawh a zi a taten sia innpi dong maw maw. Tua ciangah pu mawh maw, kum tanu tapa kitawh kei sung i cih pu i cih khawng, sanggam i cih innpi cih khawng tawi lo pian. Tua hi na, tua pen Lawmman pa ze, ka sanggam pa tua ka mung zen na pen bi hi na, ka sanggam nu Lawmman nu Ning Suan Gin in a, i tate meingong tangah khat a yang a, Pasian thupha tawh laitan ong zo lo teng zong ngamdang tuakin, numeite zong i tate mah tawh na kipawl in hih bangin ah nu le pa tukhawm thei dingin ah ngelna hong neih ciangin ka lungdam hi. Bang hiam cih leh ngelna i neih kei leh pen leitungah a mawk napi na khempeuh a mawk napi hi. Ngelna i cih ciangah pen ka sung, ka innpi sa ngawl ding, ka sungte ngawl ding, ka tanu ka tapa ngawl ding, i pu i pa ten tanu thumna ten sa ding, ka pu Ngin Khua Pau in samawh hatte ten samte sungah ka pu Ngin Khua Pau in ka mi sawmsial in tu nawk ka cin ta la puak ziauziau. Tua mah bangin pen a zomah Pa Cin Ngawh kici, a zomah ken ka sanggam pa tua lo nong khat hi. Bang hiam cih leh A pa in hong nusiat khit ciang ka pa Do He Lian hong sisak khit ciang sialpi khat hong ngai. Cing khan hong dam lai. Tua khit ciangin ah a pu dam khen a dam lai bawl maw. Tua bangin ah tanu tapate zong ngawk khin e. A ban a banin vok ngoi mah zo si khet hi. Kei innkuan sung pan ka sanggampa tua lo na hat kei hi. Tua zong ah kei ka ci hi na, a yang kei bel tuni ciang dongin pen ka pu ngawh zo nai lo. Ka pu pen li vei bang kikhel khong ai ciam maw. Ka pute kikhel kikhel ciang a, a tawpna innpi tung kik ka pu zo, Thah Thang inn tung kik tu maw. Kamsiatna khempeuh tawh en tawng teng tu zong tung nai lo ai tang he bang tung vak in. Mawtaw zong, mawtaw sah zong ka piaksak in ka pu gen khua mung te nupa maw. Tui kiang a ngan sian in ka pu Kham Mung in lawi piat ciat ka ngan sian nung pai. Kham te in aw in a. Mawtaw laite dim luang ci ven a na khat veu a ci ciang a. Luang el tek mawtaw nei dai na nei khat tawh ma ciang a te ciang. Mawtaw pua suk pak lel. Kawlong tu na le, le min cia, le min cia ka ci ngawp in ko da te yang pa ka hong ngawp in a. Ama yung bel mai ngah te. Yu hong bia khaw du lem. Sai sunga thok in maw. Na ciamteh uh ci. Pai yoyo. An ciamteh ta le zong pia tuan lo maw. Ciamteh le zong pia tuan lo ci tua a ciang. Ko kimai ngah. Sum na lak peuhmah le. Thu i cih pen mel maw. Ngen tua, ngen tua lo. Ngen ci e. Tua in tua bang la ka thei, thu ka thei, ci napi, tua dan, tua dan hong cih ciangin ama a dingin ah, lawm kei ci e ci khong, ka pau khial, ka gen khial na, ka yong tu te ta te te sa kun na maw. Neina le, lamna tawh, hauna le, ei, mite bel nem lo kin maw. Itna, lawm a nuna sisan luat itna hong ngen ta. I tate kheng ngen se lo. Ei, a nungta lai keng maw. A ci ziau le ni. Ka lungdam hi. Tua in a chairman pan a man. Hallelujah. Ka ta, ka ta, hallelujah. Ka ta mai nong man maw kai te. Na se ma, eh. Na ta. Na, eh. Ina, inntekte na sagawhna hang uh. Hong genin nakpi takin lungdam hang i ngeina. A zui to tangtang i manin ah. Hampha hiang. In tuna sagawh tuakte nupa a kop a kop a din lo kul e ding ding. A kikhiat zawh bua le ken gen ning a cih le khat in hong gen ding. Mate. Ina gen masa ding. A ding masa sa gen masa hi lo. Tua nung ding masa in cih zong om lo. Ina tuna sagawh tuakte i sam na ding khat vei khut bengna pia le ding ngei le. Amen, amen. Kum 16 le kum, kum 16 le kum 3 na pai, kei 84, amah 80. Tua pan ka ciang na, kei ka am sila na, kei ka nu thei lo, ka ni na a ka thei lo. Tum te a. Khanglui la pen lai, ei kikhop pen AI. Tua ciang a pen ka pu Ngin Khua Pau in bawng sial khawi in a, bawng khawi in sang un. Hi zia zen tua mah bang a sawm sial in tu nong ka ci, ning bel in pak bak ka tawi hon ci hawh. Hi zia zia la kisa in kei nong tutung bang Suan Thang teng ngawh ciang a gen te a masa Pa Thang in a ka gen sak le Pa Suan Tawi in a. Kei midang te la ngen ngen hi kei lo, u te nau te lai ci pen, thu ci pen, thu hi. Tua ciangin ah i nuntak sungin bang kisam, sisan luan itna khatna. Tua ciangin ah kam khum tawh kiho ding. Tu mah, ta mah, pi mah, pu mah, nu mah, pa mah, ni mah, ngang mah. Tua i kicin pen ki-itna leng hi. Tate tute aw, ka ci ngial ken ta. Tua mah bangin, bangmah ken, ka ni le ka ngangte, ka ute u nupa, ka ngawhte, kicing kei, kicing, tua ci, tua ci, cihna tawh hi lo in ah, lawhman nu in tua bang teng vaihawm ni, u aw tua bang, tua bang cihna hi lo in ah, i na ngaih takna takpi tawh hong tuten zong hong theihpih ding. Kei ka zawn hangin ah, tate tute, denga lawhman nu cih mah banga, amau niangtui, niangtui man a cih le zong amau tui vak e. Kei le kei kisuak in ah, ka tate vangin ah, bangmah cih tham ta kei leh, i ni le i ngang. Tua ciangin ah, i u le, i u cin le, i u tun. Bai tawng, puan khat tuak piaksak o. Tua hi in ah, bangmah i cih ta zong in ah, ngeih man hi lo. Beisa ah ka ngawh zong, ngawh khin in tua ci, tua ci. In ah, u tunte patate zong a lau ding ciang a ka ngawh. Ahi hangin ah, ka nite zong a lau ding ciang a. Ahi hang, ahi hang. Ka ngaihsut suk ciangin ah, tate na vang hong pia in ah, ka nu le ka pa lungmut ci in ah, hoih na sak bang na le ko pa hong sia in ah, mailam ciangin ah i tate i tute in bangmah, a zom zo kei ta zong, a thei kei ta zong in ah, huai tawng ciah i ni kon nong khat zong sak in la, tua ciangin ah, i ngang, tua ciangin ah, ya, i nu tun te ni sama. A dang dang nong ya. Ka ngaihsutna om hi. Pau sia ci lo. Kei. Ka cin lo sa sa pen. Tate nong zen, ye lin ci. Na. Tate, thei lote theisak nuam ing ei. Hai, i tate bangmah thei lote theisak nuam ngiat ing ei. Ko i dan a om ta ni. Tate na. Ko na pate, na nute uh i danin, nungta lai teng na kikem uh, na kikhoi uh ngei, ci ding e maw, lawmman na maw te. Tuni lam ngat pa mu le, pa kin. Ban ki zai tan ke, i lam uh a khat le i lui se pa. Pa la, pa ya beng au. Na pa hoi ma mai maw, na pa hoi mai. Sum na lak leng dawm na ka ci lai ka ka ko. Tua kipam khi khe le le. Ko tua te tua tua hi maw. Tua moi mahmah hi. A sisaten bangmah ngen thei nawn lo hi. A nungta laite i ngen ding te a mang maw. A hi ta hi. Mi pawlkhat te na i omna tangthu ngen lo na. Mawtaw ai tu, khualzin ngam vak vak te ngen lo kici te khat. A taktak in ci ni ci le. I omna te i na ngaihna hi. Sisan luat i na ngaihna hi. Dengin u Ngangdal in la phuak. Ya, laibu sung ciam teng maw. Tua khit ciang U Tun in hong phuak lel lo. Damten la sa leng tua. Men men in, a kap, a kap ci le a kap le ko lo. Hang mel lo nei ciang. Nuam lo ca, ka sut phat ci. Kei tua dan hun lo. Kuama mu na ka ne na khol khol lo. Cingkan nu a si lai a, Topa ta khun hong pia ciang ka gen. Innte pa na hi nge ni teng nge, innte tu kibang nge. Si ding pen man tak. Kai ka. I si man a maw. I duh. Khang lui lai e maw. Siate khat i thungen pen a pela. Pathian hi e, kei pitek si nuam lo. A leng cia pai na. Mi yung den ko ke na ke khang leng a ci ci. A ke na ke la si le ci maw. A tua dan pau na khong siate a ngen hi za kai. Tua mah banga nunga Suan Thawn nu na. A ngoi na. A pi ciang ngen la khua kai le. A bul lung lot na hi nge. Hi nga la khua ma tu tu lo. Hamsa laikuang i lui zongin, vaitho in bawhmeh luan khi in zel ci se. Tua i cih ciangah pen tun a ngente nai na ziah ko ko ci. Pasian hehpihna tawh dam. Ka ni le ka nang zong Topa thupha. Khamazangah, taleka tuitangah, zah innangah, Kawlpi ah. Ngen thei takinah, tate tawh, tai koi koi, tai koi koi inah. Tuni ciang dong nuntak inah, i ni ah, kam kum te a len Topa thupha hi. Amen. A zenzen inah, ka ni le ka nang pen, talek hong na si thei, tuitang hong na si thei. Ai kei le zia, limtawng pek a lo a ten lai hong na si thei. Ai hang, bangbang i ci ta lo, hih lai a hong kinai ciangin, zia ka pa tel phau, te no pa bang, kei ka din zawh lo, ka tapa din zawh mah, ka zi te ka din zawh. Tua mah bang tu, kei ka din zo kei ta zong inah, kei ka cing kei ta zong inah, ka maw le ka ta om hi. Tua ciangah, ka ni le ka ngang le ka u, hih te nge in pen. Tual khawmung inn sungah, inntek nung la puah mah bang. Sem ding, bawl ding, ngim ding, tawl ding. Kam kuma, ka u ka nau, ka cia inntek nung la puah mah bang maw. Ka ngel ngiat gua, a et ciangah pen. Ngawh ding pen, hun sa lo na hiam, hong cih ciang. Hun mai, hun taktak. A pia ta zong ci se kei ni bawk. I pu i pa ten, a ngawhte zong bawk. Tua ciangin ah, i nu le i pate, khan i dopna ding hi na, i pu i pa phai le ngei na ciangin ah, vok tuk li nuai sei lo, tuk nga, tuk li. Tua tete zong in nga vaihawm ni lo man nu. Ci-in, ko unau kipum ta ta koi hong kuan sukin kei tun ciang zing vai kihawm ni na. Tun zong zia tha suan bang om lo en tek ten thum ni. Bang hang co vai. Ngang tung zong vai nei lo zan ni ta ko. Hong ci pa len, oh, kei ngang tung tawh kimu lo ni maw ka lung ia ci kim la ten tu zong kei ka lung dam mah ve. Bang hiam ci le maw. Kawlgam nuntak i cih pen na a kisem sia ti. A nai pai a na kisem mawk a cia. Ken ngang tu bawh tun hiam pai ding sa lo. Vai dang tun ciang nuam pen maw. Tua hi na Topa thupha tua tun kimu hang na. Topa deihna bang na. Inntek nun a vaihawm dingte zong a ute ang dot mah bang a la kuan mah bang in a vai khempeuh a hi dan ding vaihawm mang ding a vai. Thautawite khut sung le kumpite khut sung a mang a, nai tawh na khempeuh tawh nai sung sam mawk kan ciang in ah, kei zong tampi tak thu ka ngen na bul nong la ciang la ciang ka ngen kei zong ding dawng thum dawng. Pasian thuphawk masa lo. Ngiai sia ka ti. Ba khong li ngiai ba ba lo. Ko be ma ku do hin do ku do ke ni do pa ni. Ka lal lian lian a, vok nu khat hong om in a. A ni nan, nong sa aw ci ni ka na le khat a, ut lo. Ka le le tu ma nong khong, ni ci mang khong le ni, ut lo, ka le, tu ma nong khong ka le. Ama, yo, ci hap la hin te, an le khong ci le le ci, an le khong lo, an le ci. Tua khit ciang, ciang ni ka na, ci le ka le, ka ko ka. A pu te ka ko ni sia le ke sa le na. A van, a van din ka ko na. Tua pen tu kam sia nai la. A ba ke ci. A no ko te. Ko ya la ci. Ka ko, ka ko te. No. Tun tua pen ci. Tun pen. Tun pen sa ngawh na, ngawh te tun ka te le. Pen ci le. Sa na ngawh sa ci le. Ci te na. Ama lo. Te te la. An ciang nong pai lai a. Bawng a ciang ngawh. Khat a sa nong ngawh sa ngawh gu hi ci maw. Hi ma hi ngawh neng. A, a ni te si au di. A ni te sa ngawh lo hi te. A hu le om le cia kong hu la. Tua ma ya pi cia kong hu ya. No. Amen. A hi hi ko ma kong hu. Tua en ko be. Khat pan te ka ci ta. A en thei a, ka sian lu ma na. Sa ngawh pen ka ci. Bawng sia a kong ci sia a om sa ni. Ka te kong ta te. Ang ki a na, ang ki na kong ta. Bawng na na, a he. In te bang te. Ka do yam lai te pa. Tan piang ma tan na. Kisuah pi tak kisuah ina. Tuan. Ai tuan na tuan ko ya. Aman khan, nong khan si khan ina. Ei bang. Ka do to. Ama ai ne te ni ni a to. A lo ni nong he ko. Aman ku a to. Ko a te si tem pi ni. Na, tem pi ni si ba. To. Ko ni te ni. Ko mi zo le, ci ma na, ci ma, ci na ngen man la man. Ko te, ci ja ku. Ko, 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 ko. Ko te, ci na, ci na, ci na, ci na. Ko te, a bei a bang pa ni, a ci a ta, a ta, a ta. Ni mu lo tua tu. Kei tu lo tua. Ka na ka si kho. Ka nu ka lai. A hang. Zen te te ni na. Ku sia da ku lo kan da ni la. Tua si sia sia te ko le na si ka hang tin. A ta ten ta ni na sia ko. Ni la, ni bang bang hiam ten. Ten ta ko sa de. Ni bang ni sia ko ma ta ni bang si ku ma sia ko. Ku ko sia bang ai ko ni si ta. Ka tate, ka tute, hanciam mah bang sum khat hong hi lo tuahsak in, ka nuntak mah a lungkim ka leh. A mah bek i nuamna, a lai tate kimu lo, tate kimu lo, te kidahna khat hong hi lo. Tua in pen nung pen, i bang a lungkim tate mah kimu lo, tate kimu lo. Ka nuamna ni, ya. A hoih bel thei ka nei lo. Ka lungsim ah om mai. Hi, a lunglam pawlna ka deih hi, om lo ta, hel ko la. Ko lo ku dia ni, a no ko lo na ta. Ka dia la, ku dia na, ku dia na. Ku dia, hong mang a hong na, hong na. Kei zong, ka u tha ken nei la ko lo. Ko ken ken nei lo. Ya, hai ko ni ken nei lo, ka hang lo, ka nei. Ka mopi te la a nu le ka to. A papi le sai le kai ni te. Tua teng khat khat ni khat tua ciang. A ka ti tua. Nuam mahmah. Dah. Amen. Tun na um mawh loh pi khat hong ding ding hi. A nuai a siam seng a siam nuai. A nuai a siam. Henu, henu bang ci ke bang dan a kidawng ding mai dang hiam dong ci ke nu sin. Hong thei lo dong om kha thei mai maw. Kei dong kong pai ding a. Kong pai te ma dong. Hi dan a, kong te lawm sawm te, kong a ding kha ding te ma kituat vet lo le maw. Kingaihsun vet lo le. Kong tun le tawm khat ma lai tu in a. Tu le lawm sawm pai ding ku suak in a. Nu lawm ken nang hong sam lo ci, nang nong sam lo, hong pai. Nang hong sam lo, nang sam lo, nong sam ai cia maw. Tua hong pai ni ci na. Khat vei ci kisuang tua te le maw. Tua le. Hun bawl ding ci ciang a, hi tak a ka lut phei le pu in a. Nangman lungdam hong kohsak in, hong gen in a cih ciang a, aw, tua i tak in a, gen theih bangbang in gen le, mi lo de maw ne ci. Tuate zong, no, ya lawmsuante, ya U Thangte khawng in zong, ni le bang ci na. Nia, ko a ding a ko zah ka pi le ka pu hi na. No u ci le ciang bua. Hi pi le pu tawh pen bang ci kizop ding hiam? U ci maw kai teh. A ni a gang la hi lo a. Khang bang zah a kizom ding hiam? Cih ka lungsim ah om. Tua zong kan man nawn lo. Dong man nawn lo, a kizop dan uh maw, a kizop dan uh. Zom man nawn kei na. Zom man nawn kei na. Bang tan a kizom hiam cih pen ka lungsim in u na ci uh ciang a pen tuat pai na. Tun ciangin ah, ming a nite uh cih khat ah zong, a nite uh piat in ah, a sanggam a tate nangawn uh, a man pahpah zong om ta ni kha ta maw. Tu hun ciang a, tua ci tampi tak om in. Tun ya pi le pu a ding a bang a no u ci na ciang ua bang tan a hi ding hiam ci. Tua tan a na mat hi ve ua. Tu ciang dong a maw. Man in ah, sa gawh kei in ah, Ngikten puan silh dong a buan kei maw, puan tum, puan laisan khawng pia kei, cih ka ngaihsut ciang a pen. Pi le pu a ding a zong nak lungdam huai sa lua ing. A sa gawh bek hi lo a maw, lente sa zong, ka zong ciah ding a, puan tum tawh, puan laisan tawh ciah ding a. Tua lawmsuan i biak bek hi lo a, deuh khang mahmah in zong biak bek kei. Na vekin na inn un vaihawm siam zong sai zong na nih ua, i hong bang a om lo hang a, U Thang mah in zong inn sungah vaihawm, kivaihawm khawm toto a, innkuan khat bang a na om khop uh zong mite muhna zong etteh tak uh cin, lungdam huai mahmah, na tu na tate uh zong en khial lo. Tua ciang a na pahtawi uh, na ni na gangte uh bek hi lo a, ya tute dong hih bang a sa khawng dong in a, hih bang a na hih kei uh ciang in a, ko a ding in lungdam huaihuai in ko lam pan pite pute in bel bangmah zong tawi zo khol lo ding in a, zong ko a pan zong huai. Sep le bawl nangawn zong kisung tak a zong sem zo lo ding. Kam le muk bek zong bangmah. Lungdam zong ci thei kei mah in cin maw. Kei ka lungdam mahmah, amau lungdam bek tham lo. A lungsim tawng ua bek a gen khel lo a, nak lungdam lo ding. Nak lungdam lo mahmah in cin. Ken tua amau lungdamna hong gen khia. Tua ciang ko u le nau beh le phungte zong nak lungdampih lua ung ci. Tua ka lung uh dam mahmah in hong nong piak khiat khempeuh uh i biak Pasian in ah a zah 30, a zah 60, a zah 100 in hong thuhkiksak ta hen. Amen. Ka ngah ni ngei le. Ka khitui bang luang ding ni. Om nawn lo maw le guai. Hong gen lo lo ai maw. Den ciang na chairman pa nong mawhsak ding le. Om na. Ama tang a sawl i tai ciang a gen sawl nawn lo in te ci kai ta ve. A tua hang a den ciang a chairman pa mawhsak lo na ding a ken a hong hong kai ve. Tua zuih keu le amau thu ta ven cin ma tawh. Ke Lai Siangtho khat sim pak ding ni le. Paunak a lian 31, a neu 12. Amah in a kham tawntungin a pasal tungah thupha bawl a, a pasal tungah thusia tun ngei lo hi. Hih Lai Siangtho pen tuni-a Nu Suan i tungtangah hih Lai Siangtho tawh kituak sa mahmah hi. Topa in simkhiat ama kammal thupha hong piaksak ta hen. Amen. Lai Sia Kham i Lai Siangtho gen bang a le cin phong zong setse keu na na ciamteh pau. Paunak a lian 31 neu 12 hi. Tua na tel kei lo in na tun teh tua na Lai Siangtho bek na khiat kei kei un la, le kut teng na khiat khiat la khat vei na lem limlim di ve tua Kha Siangtho na sep khat hi. Mate, amah na kham tawntungin a pasal tungah thupha bawl ci zen ahi ve. Numei piute ahi aw. Tua khit ciangin ah, a gual nihna a pasal tungah thusia tun ngei lo hi ci. I simkhiat ama kammal Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Amen. Tuni na hih bang i tutkhop liliai pen Nu Suan hoihna hi kei leh kitukha lo ding. Ka lawmpa nong nusia khin hi, kei meigong hing ci-in la hih ci om leh zong ei tengteng mah tukhawm kha lo ding hi a. Tua ahih manin ah Nu Suan in hih bangah a geelna, a ngaihsutte tangtunna a hong sepkhiat pen tunin a pasal tungah thupha a bawlbawl lai hi cih Topa'n minthanna ngah ta hen. Amen. Ahi zongin ah lamkhat panin ah ka dah mahmah ah sagawh ding teng khinkhin in tun ah lawmnu gamdang hong lensan sawm mai tam ci bang. Ka lungsim kilai le, zingkhawngte tuikhiangte kua in tung nawn mawk ding. A gang tung kiang ai te, te kiang hi ve maw ci bang. Buai mahmah kai te. Ai na, ai te in tung. Tua kawm kikal ah ngaihsut to leuleu kai ve, keima mimal veina ai ve. Maw, Nu Suan gamdang pai hi mawk ding a sagawh ai tam cih kei ka lungsim kilai. A nihna bang kilai hiam cih leh, sagawh in a sep ding teng sem in, amah gua bang hi leh ai ci kui hi in ah, a kui pen lei a man ding ta ci ni. Amah om nawn kei leh a tapate ama maban zom ding koi ah a man koih mawk hiam? Tua pen kei veina koi leh amah bek bek a tuakpih sak nei ci maw? A cih teh innkuan ah thupha i bawl theih nading tuni-in ah innkuan ah ding tavuan a la ding khat peuh mah Pasian in tangbuan ah i cei koih ding thupi hi. In Nu Suan ka veina hi. In ama gelna bek gen theihpih keng. Tapa thum sitset a nei bang pen khat bang ama kiangah om hi hen la, nu aw ci hen la. A nun 1000 lai a neih a dok khiakhia ding khat bang om zen leh. Mate. I lungluppih mahmah ding hi. In ama meigong hing kici ta leh tuikhiangte tung Melei mel lo, vaksan uh. Hi lo, a gensia zong keng. A ciah kuan uh te, a ut uh le lei uh, nusia meh man lo. Hun se lo. Nu Suan, tua zah dong a. Innpi dinmun la a. Pa Mung in nusia ta leh. Pa Mung le a lungsim, Pa Mung nuntakna a lungsim bek khel lo a tuni dong a sem i Lai Siangtho Paunak a lian 31 neu 12 tawh a pha a bawl den Nu Suan pen tuni in ah hih bangin i Zo ngeinate a sep ding khempeuh khin, a maban khempeuh khin, tunin koikoi ah a om zong a tavuan khin nu ahih manin thupha ngah nu hi ci Topa'n thupha hong piaksak semsem ta hen. Amen. Tua khawng kikal ah Amah ut bangin sem zong huan tai thei lopi a lawmpa om lo langbei ai, a hiang a man zot ding kilawmte a innpite man tawh dong khial lo, hih khial lo. na papite ci. A cing le pen papi papi a cih pen ka ngaihsutsut le ka sungpa nei maw ka hi. Tua hi ciang a ka cih teh bang hiam cih leh amau tua banga a nu na gen takte a tate tina le kithei. I nute in gen ciang i pu hih ding lam kithei. I nute in gen ciang i gang hih ding lam kithei. Hong pattah kei leu kithei lo hi. Khatvei bang ci kha ka nupi ding a mina ka va sap le lawmnu nung bang ci ko hiam ci le, nang kua ta? Tua ta ka ci le, miai pa. Min kamsiam lua kisa a nupi ci ding pen en thei. Sabo a te la zu khawk lo a cia la sa thei lo. Pute ni ma man sa lo pu kua ko. Oi, tam na tu le, lo da ko am lo. Pute ni ma man sa lo. Pai hak lua cei huai tawng. 12 hi pan ei, zingsang lam hi lai. Na tua. A cia bai pen kiu di dep lai ei. Tua hi lungngai aw. Ka hun nawn lo ding a, nui ding. Kap nawn lo ding. Kum le ai sathau ai nong nak le ven kum khua ve i ding hi e. Kum le ai sathau ai nong nak le ven kum khua ve i ding hi e. Ka ning tu khun ka ci lo a, ai sathau ka ci lo. Kum le ai sathau ai nong nak le ven kum khua ve i ding hi e. Ka ning tu khun ka ci lo a, ai sathau ka ci lo. Ning tu khun le ai sathau ai nong nak le ven kum khua ve i ding hi e. Ka ning tu khun ka ci lo a, ai sathau ka ci lo. Hoi, lam hiam, tawh non, tawh non. Hei, ha, hei, hei. Ai sathau ai nong nak le ven kum khua ve i ding hi e. Ka ning tu khun ka ci lo a, ai sathau ka ci lo. Bei vet lo den ciang maw, pian lo a muh pan nai ca. A muh pan nai ka lau ni. I nang zong, i ni zong, i nute, i pate, i nute zong, i sawt i piang tu lo ki kha. Hoi. Hoi, kong lang oi, nang lam nang tang mah. Ahi ding mah, ahi ding mah na puak khoi ve, tamate. Bang sang ing e, tuang ka tun ka ngak la e. Tunin cam te, hong suan lo dia, guai nan bai, hong sa lo dia, buan nge sin lai.